Buenas tardes, bienvenido a todo el mundo. Hoy terminamos el año académico, el año cultural 2022 y no hay mejor forma de terminar que con dos personas de la casa. Queremos potenciar en esta nueva etapa las voces de la facultad, tanto la gente que está como la que ya está felizmente jubilada. Tenemos por un lado a nuestra compañera de Filología Francesa, Adelaida Porras Medrano, que veo que tiene varios poemarios publicados y es un placer volverla a tenerla aquí en su casa. Y luego tenemos al profesor Paco González Ponce, que no necesita mucha presentación, ha sido decano 8 años, antes fue vicedecano y, bueno, y ahora es una presencia habitual en este edificio. Así que darles la bienvenida a los dos y, bueno, y disfrutar de vuestra poesía. Muchas gracias por compartirla con nosotros. Gracias. Bueno, pues nada, muchas gracias, bienvenidos, buenas tardes a todos. Bueno, podéis imaginaros que es un día muy especial para nosotros dos y, como todo lo especial, surge casi sin haberlo previsto y sin haberlo preparado. En nombre de ella y mío, queremos agradecer muy sinceramente al decano, el señor decano, que no está hoy aquí porque está fuera de España, por el detalle que ha tenido de invitarnos a nosotros a cerrar el acto académico, el acto cultural del 2022 en casa. Como ha dicho el señor profesor Ignacio Guijarro, y también felicito a Joaquín, profesor, los dos uno de literatura inglesa y otro de lengua inglesa, el detalle que han tenido para estar con nosotros, para permitirnos que estemos con todos vosotros hoy aquí. Y lo digo de verdad, no es, el que seamos de la casa no es por falta de presupuesto, es simplemente un detalle de grandeza, porque la Facultad de Filología se caracteriza por la grandeza y la grandeza está dentro de la casa. Hoy no es el mejor día para comprobarlo, pero bueno, ahí queda. Dicho lo cual, pues vamos a tener un rato, sobre todo el objetivo es tener un rato agradable hoy, en esta tarde lluviosa, que luego al final ha mejorado mucho del ya final del otoño, que es un tiempo de poesía. Y bueno, yo voy a decir dos palabras sobre cómo se gestó este acto, por qué ese nombre que veis ahí, Versos heridos de silencio, que tiene un contenido grandilocuente y es un poco diabólico, porque en el fondo tanto Adelaida como yo tenemos un gran problema, y es que nuestros versos se entienden. Eso es un gran problema, porque es inverso a la sospecha de calidad. Entonces, para paliar eso, tenemos que camuflarlos con títulos altisonantes como Versos heridos de silencio, que parecen mucho más poéticos. Bueno, pero en el fondo también hay ciertas razones que lo pueden justificar. ¿Por qué el silencio? Porque la poesía sale siempre del silencio del poeta y del silencio del lector, del público, de vosotros como hoy, ¿no? De esos silencios que existen siempre, que son siempre silencios creativos. Todo lo grande de la historia se ha hecho desde el silencio, no desde la bulla. Y después yo hablaré un poco de mis versos y justificaré un poco más ese título, ¿no? Pero desde ese silencio, herido de cariño hacia todos vosotros y a los que nos verán cuando esta grabación se haga, hemos pensado hoy este acto. Y bueno, voy a darle la palabra a la verdadera protagonista, la poeta profesional es Adelaida. Yo en realidad estoy aquí un poco porque no esté sola, pero ya lo veréis. Muchas gracias. Bueno, yo estoy encantada. Os podéis imaginar que es una tarde de alegría el volver a esta casa, que ha sido mi casa. En esta aula he dado yo clase montones de veces durante muchos años. Esta ha sido mi casa más de 30 años. Entonces vuelvo a mi casa y vuelvo como poeta, con lo cual estoy encantada. Vuelvo bajo los auspicios de mi amigo Paco, al que conocí en una tormentosa comisión de contratación y aquello nos unió para siempre. Fue como en la película Casablanca, aquello fue el inicio de una gran amistad y seguimos así. Y bueno, quiero agradecer a la facultad, por supuesto, al coordinador de actividades culturales el que nos haya invitado hoy. Y bueno, empezamos, ¿no? Vamos al lío. Pues nada. Bueno, yo voy a decir dos palabras sobre Adelaida más, y casi que sobran, pero sobre todo para los que no la conozcáis. Bueno, Adelaida ha sido una magnífica profesora de francés, especialista en literatura francesa y especialmente en literatura medieval.
una autoridad en su materia, pero hoy está aquí en dos condiciones diferentes. Primero, la de amigo de todos nosotros. Es cierto lo que ella ha dicho. Yo la conocí, yo siempre he intentado de hacer de la necesidad virtud. Entonces, cuando las obligaciones académicas me han llevado por caminos desagradables, he intentado siempre sacar algo positivo. Y claro, tengo un montón de amigos, porque la vida académica es dura generalmente. Los que estáis aquí lo conocéis. Aquí tengo montones de personas que he conocido en esos avatares académicos y hoy pues puedo decir que tengo un montón de amigos, gracias a estas cosas. Y ella es una de ellas, ¿no? Pero fundamentalmente está aquí como una gran poetisa y una gran creadora literaria, no solamente poesía. Ella escribe muy bien relato corto, relato infantil incluso. Creo que dará el salto a la gran novela más pronto que tarde. Pero hoy viene aquí como poeta, como poetisa, y nos va a hablar de una poesía muy especial, con la que yo me identifico mucho, con la que yo me emociono mucho, y nos va a hablar de estos dos poemarios que ya ella tiene publicados, Lágrima et Rerum, del 17, y este recentísimo del año pasado, El regreso del Amazonas, que a mí es el que más me emociona porque es con el que más me identifico. Así es que después, si queréis, podéis acceder a los libros que ella ha traído. Y bueno, como no tenemos tampoco demasiado tiempo y el verso es largo, yo le voy a ceder la palabra para que ella empiece a recitar. Bueno, pues venga, empiezo yo. Bueno, este poemario, El regreso del Amazonas, tiene un contenido autobiográfico. Es la historia de un regreso a la tierra natal y a la casa de la infancia. Yo me prejubilé en el 2018 y en el 2019 emprendí un regreso de retorno a ese espacio natal. Y bueno, elegí para la portada una amazona herida. Por circunstancias de la vida, yo era una especie de guerrero herido cuando se marchó de aquí, y esta amazona herida es la amazona del Museo de Écija. Es una amazona que se descubrió en el año 2002, o sea, recientemente, hace unos 20 años. Y bueno, por eso es el regreso de esa amazona herida al espacio natal. Entonces, voy a comenzar con un poema que creo que justifica el poemario o explica el poemario. Es la vuelta después de un viaje, y elegí para este poema al viajero por antonomasia, que es Ulises. El poema se titula Como Ulises he vuelto. He vuelto a mi Ítaca, de rocosas laderas y cielos despejados, de rebaños de encinas que pacen silenciosas sobre el lecho pedregoso donde verdea el musgo. A mi Ítaca, de sedientos collados, recia de granito, perfumada de enebro y jara. A la sombra de sus copas perezosas, que se mecen cadenciosas en el prodigioso azul de la mañana. Al amparo de sus troncos, morada de líquenes que conservan en el pergamino de su corteza la memoria de los tiempos. Como Ulises, he manchado mis manos de resina, he cubierto de cera mis oídos, he perseguido sueños, he gozado y he perdido. Como Ulises, he surcado mares glaucos bajo nubes tenebrosas, he medido mis fuerzas frente al cíclope, he retado a los cantos de sirena, he sentido en mi carne la zarpa del destino. Como Ulises, he vagado entre las sombras hasta hallar el camino de regreso y comprender, al fin, que nunca hubo un Telémaco que añorara mi presencia, una Penélope que destejiera su urdimbre por mí. Como Ulises, afronté los recuerdos, escuché 1000 voces ahora mudas, recuperé mi hogar y mis fantasmas. Y entre estos muros blancos, sudario del pasado, di vida a lo incierto del presente. Como Ulises, he vuelto, con el rostro marcado por el tiempo, el cuerpo maltrecho, el alma herida. Aquí estoy, como Ulises, de nuevo ante el mañana. Leo otro, leo el de mi padre y ya te cedo a ti. Bueno, pues esta Ítaca a la que he vuelto era la casa de la infancia, y dentro de, bueno, mejor dicho, alrededor de la casa de la infancia estaba el jardín. Es el jardín creado por mi padre. Entonces, este poema que se titula El jardín de casa se lo dediqué a él, a mi padre, que falleció ya hace mucho, en el 2005.
Desde la ventana de tu habitación, ahora mía, te busco en el jardín que creaste para mí. Y adivino tu presencia ausente en el verde empolvado, un poco triste, de cada encina, en las gotas brillantes de resina de cada enebro, en las hojas limpiamente aceradas de los arbustos, en el juego de contrastes que creaste para mí. Y descubro tu huella intangible en cada sediento ocaso del estío, cuando tu esfuerzo aquietaba el temblor de la tierra ardiente, en cada vibrante mediodía, cuando anhelabas sanar tu piel de la herida del granito lacerante, bajo la quietud del verdor y su cúpula de sombra, en cada húmedo amanecer que colma de aromas el alba y cubre de bruma las flores que ya no están desde que tus manos dejaron de acariciarlas. Y quiero atrapar el olor a humo del sosegado invierno con sus rumores de lluvia y el recuerdo de tus pasos sobre la hierba mojada. Por eso sueño seguir tu estela, que mis oídos aprendan a bucear en los meandros trazados por las raíces en la turba milenaria y descubrir, como tú, sus más profundos secretos. Que mis ojos trepen a la copa más enhiesta de la tupida floresta, que aún sisea tu nombre en la brisa de la tarde, y contemplar, como tú, los brotes que anuncian la llegada de un nuevo mañana. Bueno, pues te toca. Bueno, yo brevemente tengo que decir que yo no he publicado todavía ningún libro de poemas. Tengo como muchos de vosotros, muchos poemas escritos, pero nunca eso han constituido poemario. No sé si alguna vez lo harán. Yo iba a decir estoy trabajando, no. A mí me salen versos de tres tipos. Me salen versos a los que yo llamo, la mayoría de ellos, poemas de la distancia, de los que voy a leer aquí, la inmensa mayoría de los que voy a leer son de eso, de ese tipo de versos. Después me salen romances la verdad, muy afectados por Lorca, muy lorquianos, y bueno, de vez en cuando escribo también voy a leer un romance de esos aquí, y después me salen unos versos muy extraños que cada vez que leo tengo que explicar muchísimo, porque ya nadie conoce ni el espacio, ni el tiempo, ni los personajes. Son poemas relacionados con el lago de Galilea, con el mar de Galilea, con el lago de Genesaret, y con quien anduvo por allí, y con quienes anduvieron por allí. Voy a leer solo un poema de esos, porque afortunadamente veo que el público que tenemos hoy aquí sí conoce bien todos esos datos que ya, por ejemplo, mis estudiantes ni sospechan siquiera. Vamos a hacer intervenciones de aproximadamente 2 poemas cada uno, y yo voy a comenzar con 2 poemas, pero primero me vais a permitir que lea una pequeña dedicatoria de 3 o 4 versos muy pequeños que han soportado el paso del tiempo y fueron ya una dedicatoria que un día escribí en la página de cortesía de una edición de poemas de Miguel Hernández a una persona que ha sido la que ha compartido conmigo prácticamente toda la vida, y lo peor de todo es que piensa seguir haciéndolo. Por supuesto, no voy a decir quién es para que todos ustedes dejen volar la imaginación. Dice así, yo soy como Luis Enrique, no digo nombres. Entonces, dice así, dice: tú, indecisa y profunda, como la lágrima que resbala por el cristal del alma, sincera, inolvidable, tú así siempre. Esta es la dedicatoria que quiero que también hoy sirva de prólogo a esta pequeña muestra de lo que yo hago delante de un folio cuando cierro los ojos y me pongo a pensar. El primer poema que les voy a leer es un poema para mí muy importante, pertenece a esa colección de la que todavía he escrito poco, dedicada a soñar con las laderas del lago de Galilea, que si alguna vez se publican verán la luz como versos desde la orilla. Es un poema que yo titulo Magdala y habla de un personaje que ya supongo que sabéis quién es, muy conocido, un personaje femenino, que nació allí y que allí encontró el amor. No lo abandonó nunca más.
Entonces es un poema que habla desde la misma orilla, viendo la ciudad de Magdala e imaginándome lo que en aquellos momentos esas mismas aguas pudieron ver. Dice así: desde las 7 fuentes veo las cumbres hendidas de Magdala, Magdala, la del desfiladero, aquella que retuvo los ojos más hermosos de cuantos te han mirado, Magdala, que una tarde te diera esas manos amadas que cerraron tus ojos, Magdala, sola en sus sequedales, callada, sosegada. ¿Guarda el lago sus dudas todavía? ¿Guarda el agua los roces de tu mano sobre su mano limpia y rescatada? ¿Recuerdan sus orillas tu rostro sobre el suyo? ¿Tu palpitar al verla abrirte sus heridas? Magdala, la que viera tus dedos sentenciar sobre la arena la deuda cancelada de la que tanto anduvo tras tus brazos. Magdala, la de las 1000 batallas, la que vibrara al verte ungido de perfume y enjugados tus pies por los cabellos que lloraron 1000 lechos sin el tuyo. Veo Magdala a lo lejos, Magdala, la de las 1000 batallas, que rebusca en sus calles el olor de tus pasos. Miro al frente a Magdala y lloro mis fracasos. El siguiente poema que os voy a leer pertenece ya a esa colección que algún día, si esto va a más, se llamará Poemas de la Distancia, y lo titulo así porque entiendo que la poesía siempre se nutre de la distancia, de lo que no se tiene, y que en esa distancia entre tú y el deseo, entre tú y el otro, y el objeto del poema, entre esa pérdida que existe ya o va a existir, hay un placer, hay siempre una belleza y una creación. Este poema que os voy a leer, este segundo, es un poema de verso largo que escribí hace ya algunos años y que se titula Plata de amor y tiempo, y como ya alguno puede sospechar, pues se refiere es una memoria que se hace entre dos amantes, sobre el tiempo vivido, todo lo soportado, todo lo aguantado, los caminos recorridos y cuanto queda por recorrer. Dice así: Plata de amor y tiempo, el título. ¿Qué han podido los años frente a mi amor y el tuyo? ¿Qué mis grises otoños frente a tus primaveras? Se han vencido los años y tú y yo estamos juntos, juntos como la luna y el faro en el crepúsculo, como la luz del alba y el sueño de los astros. He seguido sin rienda tus hilos de Ariadna, como siguen las horas, las sombras de los álamos. Tú has seguido mis dudas y mis extraños quiebros, igual que el escudero perplejo y abnegado cede ante los envites de sus dueños erráticos. ¿Qué han podido los años contra tu amor el mío? ¿Qué mis largos inviernos contra tu ardor de mayo? Siempre te tuve mía, como la espada al hierro. Sentí siempre tu aliento junto a mi aliento ajado, sagaz como una espía, firme como un decreto, tenaz como las olas, sincera cual espejo, veraz como un teorema, clara como un diario, fiel como la semilla que implora el sol de marzo, leal como las cigarras al fuego del verano. ¿Qué han podido los años contra el delirio nuestro? ¿Qué mis idolatrías contra tus limpios credos? Juntos tú y yo cruzamos las puertas del infierno. Tú y yo salimos juntos, recobramos 1000 cielos. Nos arrastró 100 tardes una palabra sola. Cerramos uno y otro los bares de los barrios. No proyecté más sombra que tu sombra en la mía, ni exploraron mis manos más dunas que tu cuerpo, ni humedecí de besos más poros que tus poros, ni hollaron mis andadas más pasos que tus pasos. ¿Qué han podido mis frenos contra el coraje tuyo? ¿Qué mis viejos reparos contra tu empuje nuevo? Tengo miedo a la noche que se lleve tus besos y a la mañana ciega que no me dé tus ojos, pero mientras no enlute los cielos esa noche y esa mañana artera aún duerma en los abismos, yo saciaré en tu vaso toda mi sed de hombre, me fundiré en tus labios como se funde el hielo, me perderé en tu vientre, cual huérfano en tumulto. Y cuando los grilletes de esa noche me asfixien y me estrangule el lazo traidor de esa mañana, me quedarán los años que tú y yo nos tuvimos y la memoria intacta de la mirada tuya, y tus huellas marcadas sobre mi piel sin dueño, y tu olor como bálsamo para mis soledades, y el sello de tus horas lacrado sobre el pecho.
Gracias. Bueno, pues como veis, efectivamente tenemos los dos el grave problema de que se entiende todo lo que decimos, ¿no? Y bueno, yo siempre le digo a Paco que tiene que publicar y tiene que publicar porque es un grandísimo poeta y a ver si me hace caso. Bueno, iba a leer otro poema, pero voy a enlazar con lo de la ausencia que ha dicho y voy a leer un poema que escribí con motivo de una ausencia, la ausencia de mi hija cuando estaba como Erasmus en Italia. Y bueno, pues yo la echaba mucho de menos y escribí, me convertí en ave migratoria en este poema. Se titula Alondra. Te extraño y por eso te sueño, en el sosiego de tu retiro, cuando en la tibieza del ocaso la blanca luz del Piamonte acaricia el hule azul de tu mesa. Te extraño y solo por eso adiestro mi pensamiento para que ignore distancias y vuele a favor del tiempo. Es él, veloz ave migratoria, quien se posa sobre tu hombro y murmura mi inaudible presencia en tu oído distraído. Te extraño y por eso rescato la calidez de tu tacto cuando despliego mis alas invisibles en la penumbra y cubro con ellas tu torso expuesto a la incertidumbre. Te extraño tanto que en la lejanía puedo respirar tu aroma cuando descanso junto a tu nuca sumergida en la masa veteada que se despliega sobre tus hombros y agita el pulso de tu inquietud. Te extraño y por eso sueño y temo. Temo que sorprendas mi sueño y descubras mi añorante ausencia cuando vuelo a tu alrededor, protegida por el arco de tu sombra. Leo otro, pero ahora no sé cuál leer. Bueno, voy a leer uno cortito, y porque el que pensaba leer es bastante largo, lo leo luego. Este se titula Sobre brasas ardientes. Tanto tiempo anduve sobre brasas encendidas que apenas percibo el dolor de mi piel endurecida. Tanto tiempo luché contra molinos de viento que hice de la cabalgada mi destino. Busco abandonar la senda tenebrosa y liberar mis miembros de su carga, pero solo hallo el eco de mi voz contenido por el yelmo que me oprime. Prisionera de mí misma, no consigo ver la luz. Clavo mi lanza ciega en el aspa que me arrastra, me eleva y sacude mi armadura. En el estrépito de mi dolorosa caída, atisbo la inmensidad y comienzo a comprender. Solo debo desprenderme de la piel encallecida, liberarme del metal que me atenaza, vendar una a una mis heridas, soldar cada fractura de mi alma y entonces sí conquistaré mi libertad. Gracias. Bueno, yo voy a leeros también dos poemas. Uno de esa colección que os digo que se llamarán Poemas de la Distancia y luego el romance que os prometí. Este primer poema son versos cortos y tiene un poco que ver con lo último, con parte del último poema que os leí y se titula Y me traerán un día y habla del adiós. Habla de ese adiós, de esa despedida, de ese punto final que te acompaña toda la vida y al que tienes que ir habituándote, como un amante también. Pero en ese amor al final siempre se dejan cosas y ahí nace la poesía, en ese abandono, en esa distancia. Dice el poema así: Y me traerán un día sin mi voz, sin mis ojos, sin mi palabra cierta, y me traerán sin quejas y sin murmuraciones, sin ansias, sin deseos, sin razones de aquellas cuantas tuve a millares, para desgracia mía. Y me traerán un día a solas con mi nada, cuando callan los pájaros, porque será en invierno, sin sol y sin geranios. Y entraré una mañana donde tú y yo soñamos, donde todas las tardes cambiábamos el mundo. Y me traerán un día sin debates, sin miedos, solo, sin ti, sin nadie, sin mí mismo siquiera. Y tú irás tras mi sombra, de mano de mi ausencia, y extrañarás entonces mi impavidez mormórea ante el decoro sacro. Y me traerán un día bañado de silencio,
y todo seré tuyo. Tuyo mi rostro inerte, mis dudas incontables, mis pensamientos raudos, tuyo cuanto haya sido pobre seña de mí bajo los astros. Y me traerán un día cuando ya no haya tardes, ni noches, ni mañanas, ni yo, ni tú, ni nadie, y seremos ese uno que siempre no fue esquivo. Y me verás entonces en tu sollozo quedo, y sentirás entonces que solo tú me sientes, y no vestiré entonces más cuerpo que tu cuerpo. Este poema que voy a leeros ahora es la única muestra que traigo aquí de este romancero que a mí me gustaría titular alguna vez. Todo esto, como veis, es una huida hacia el futuro. Espero que probablemente nunca se cumpla. Porque a mí no es que no me guste publicar poemas, es que me satisface ya lo que estoy haciendo aquí. Yo creo que esto también es una forma de publicarlo y recibir, en este caso, el aplauso. Pero estos días bajó el precio de los tomates y estábamos un poco preocupados, la verdad. De momento vamos bien. Dice este romance, dice así, este es de los poemas que necesitan un poco de explicación, porque está ambientado en una noche en Granada, es un romance lorquiano, y es un homenaje al gran poeta Federico en su tierra. Estábamos sentados en una mesa, está dedicado a un amigo que se está haciendo últimamente muy amigo mío y que le agradezco esa amistad, que es Amancio Prada, también es amigo de Adelaida. Y estábamos, él cantaba en Granada esa noche, estábamos él y 4 personas más en las altas ventanas, en el ático de un hotel de la Avenida del Darro, donde se veía toda la ciudad al atardecer. Se veía la ciudad entrando en la noche y la sierra entrando en la noche y pasando del tono claro al oscuro. Y yo, que pensaba en Federico, veía a Granada como una novia sin el amado, en la soledad del amado. Y bueno, me salió este romance que se titula Y la novia era Granada, y dice así, es breve. La novia entraba en la alcoba y se ataviaba de gala. Era el tálamo la noche y la novia era Granada. Todos la vimos cambiarse de bronce a la fría plata, de plata a verde aceituna, de aceituna a negra aljaba, repleta de 100 luceros que herían como esmeraldas. Tú la mirabas de frente desde las altas ventanas, como se mira a una novia, y la novia era Granada. Las luces de Monachil le guiñan desde las faldas, de una sierra que bosteza al arrullo de las aguas. Tú le mirabas sus ojos, y ella sus ojos te daba. Éramos 5 en la mesa, y a los 5 nos besaba, con labios de novia esquiva, y era la novia Granada. Por sus plazas, por sus torres, por la piel de sus murallas, nos arrastraron sus manos, nos perdieron sus romanzas, nos envolvió por los aires el clamor de sus campanas. Suspiros del albaicín caen como nimbos de alpaca, como lágrimas de novia, y era la novia Granada. Quejidos por el Realejo, por el Darro y el Amarga, por el Mulhacén Ventisca, por el Sacromonte Palmas, palmas de tiento sombrío, por el hielo de sus sábanas. Y era Granada la novia, y era la novia Granada, novia sola, novia muerta, novia sin novio ni alhajas, novia que espera unos brazos que le robó la mañana, y una frente y unas sienes que a besos de plomo y rabia goza el barranco de Biznar, el lecho de olvido y calma. Era Granada la novia, era la novia Granada. Precioso, qué bonito. Me sale muy lorquiano, es que no... Pues es que precioso. Bueno, yo os he dicho antes que este poemario era un regreso, era la historia de ese regreso, pero ese regreso se sustenta sobre muchísimos recuerdos de Andalucía. Como no puede ser de otra manera, claro, después de 34 años en esta tierra. Y bueno, voy a leer ahora un poema sobre un tema muy, muy andaluz, que es el vareo. Este poema, yo lo que intenté cuando lo escribí fue ponerme en la piel del olivo. O sea, pensar qué es lo que siente el olivo cuando es vareado, cuando es agredido, ¿no? por esas huestes que van a despojarle de lo que tiene. Bueno, empiezo.
A ver. Nace el nuevo día en Mágina y la tierra, arropada por el manto blanquecino de la escarcha, temerosa nodriza que en cada amanecer posa sobre ella sus manos protectoras, todavía prisionera de las tinieblas de la noche, emerge de las sombras que la envuelven, sacude el yugo que la oprime y, ávida de luz, sonríe al resplandor que colma el horizonte. Un tenue soplo arrastra los jirones de penumbra, desgarrados por la claridad del alba. Recorre el olivar, trepa presuroso a las copas de los árboles y el gélido aliento prende de sus hojas los aromas del invierno. Perfumes de fuego, brasas y humo anegan la bóveda celeste, mientras Eos, la poderosa aurora, entornados los ojos al sol de la mañana, contempla complacida a su vástago más despiadado, Bóreas, el cruel viento del norte, que murmura entre las ramas y se mece en la hojarasca. El frío huésped acerca el eco de cánticos lejanos y el sonido estremece cada brazo levantado, vencido por el oscuro peso de sus frutos codiciados. Tiembla cada olivo, manso titán, cíclope ciego, que perderá su tesoro en la batalla que anuncia el día. Desde las egregias raíces que penetran los secretos de la noche hasta la majestad de las copas que surcan el azul de Mágina, vibran los árboles inermes frente a su destino, condenados a la tortura del asedio inevitable. Las voces se aproximan y el olivo, leñoso titán encadenado al suelo por 3 pies, deseoso de evitar el cáliz que se acerca, ofrece al cielo sus brazos grávidos, laberinto de amable verdor, cruz vegetal de múltiples ramales, en ademán de muda súplica desesperada, que será desoída por el impío azar. Comienza el sacrificio y la soldadesca de cuerpos jadeantes blande sus lanzas sobre los lienzos extendidos a modo de sudario. Caen sobre él los bienes tanto tiempo codiciados, al ritmo de golpes acompasados en anárquica cadencia, que aturden, hieren, mutilan. Un enjambre de mariposas negras de alas verdes se desprende del titán, que pierde así sus vestiduras. Lacerado en su virtud, no abandona su prestancia, yergue su maltrecha majestad y se crece ante el expolio. Desatada la furia colectiva que conduce el corifeo, nada escapa al impacto del vigor desenfrenado y el olivo, Prometeo encadenado, rinde al hombre, como antaño, el fuego de sus frutos. Sufre el mástil y cruje el velamen de las ramas, bajo el azote de las feroces varas, picas que quiebran sus huesos, mutilan sus brazos y desprenden sus falanges. Pero el soberano de los campos sigue en pie y mece, al son del frío viento del invierno, sus miembros heridos por el despojo. El olivar entero se estremece en mudo llanto y su sufrimiento coagula la savia detenida. Vetas marmóreas surcan los troncos fósiles de la arboleda que sostiene la bóveda celeste, columnata frondosa del templo astral, reunión de atlantes que cargan sobre sus copas el futuro de la humanidad. Muere el día y cesa el desigual combate. La oscura voz del cobrizo ocaso clama clemencia y cae sobre las huestes desplegadas en el cerco con el peso alargado de las sombras. Amo de un portentoso botín, parte el coro al que el corifeo augura nuevos trofeos al despuntar el alba. Se aleja la ruidosa comitiva y tras ella el olivar, que se entrega al silencio de la noche, cambia de dueño. Cae la túnica de tiniebla como clámide de negrura sobre cuerpos doloridos y su espesor envuelve a cada olivo malherido. Su humedad es bálsamo para sus llagas, suave caricia para el recio tronco, ansiado reposo del titán vencido que goza del sosiego de la tregua y llora su suerte en el sigilo de la sombra. Eres, olivo centenario, promesa de fertilidad, fecunda sombra protectora, pilar de vegetal capitel. Es tu porte egregio, muestra de tu majestad. Tu desprendimiento, razón de generosidad, fuente de virtud y riqueza, don de la divinidad.
Voy a leeros ahora dos poemas que están muy relacionados y que hablan también de esa distancia, son de la colección Poemas de la distancia entre tú y la pérdida, entre tú y las personas perdidas, los momentos perdidos, y esa belleza que decía que yo veo ahí. El primero de ellos habla de la pérdida de una persona a la que yo debo mucho en mi vida, muchos debemos mucho en nuestras vidas, que se fue e intenta de reflexionar sobre la crueldad de ese momento, cuando se rememora ese momento último en que uno lo tiene cerca y ya en la distancia es irrecuperable y se siente ese fracaso que siembra en el corazón de alguien, en el corazón de uno, el sentimiento de que ya lo único que puede ocurrir es una separación cada vez mayor. Entonces, esa distancia solo la acorta el verso. Estos versos pretenden entonces aliviarme un poco de ese mal sabor de boca que aquel momento me dejó. Dice así el poema. Este poema fue publicado además, porque la vida tiene estas cosas, en un diario de Colombia, en el diario de Boyacá, Colombia, que era realmente la primera patria de esta persona que yo perdí, que se llamaba Federico, y que era verdaderamente un español colombiano. Él siempre me decía, si no habéis visto Colombia, no podéis creer en Dios, porque Dios realmente donde creó todo fue en Colombia y donde lo hizo de verdad. Y quizás lleve razón. Dice así, Te vas hacia la sombra, es el título, y rememora ese momento último. Y dice, tú que fuiste fanal entre la niebla, te vas hacia la sombra. En una noche pronta del otoño, te vas, blanco de luz, hacia la sombra. Ni siquiera tus últimas palabras guardan lecho de voz en mi memoria. Te pierdes en la sombra de Sevilla, por una calle muda con árboles que lloran. Es una noche clara del otoño y yo te veo fundirte entre la sombra, y mis ojos me hieren como espuelas y no logro arrancarte de la sombra. Todo mi yo de pronto me abandona y se va tras de ti por las aceras que tú ya no caminas, que tus pies ya no calzan. Y vuelve a mí ese yo que me condena porque no te retuve para siempre, porque no te pedí que me dejaras cincelada tu voz en mis entrañas para nunca olvidarla. Luego he vuelto a esa calle que te tuvo y a esos árboles grises que aún te lloran. Y he vivido esas tardes y esas sombras, y he llorado esas noches del otoño, y he mirado de nuevo a esas aceras que todavía te aguardan. Y me he sentado luego en esa plaza donde tú me dejaste para siempre. Y he rasgado las fauces de esa sombra que te vistió de ausencia y de distancia. Y creo que te he sentido por los aires, en el dulce temblar de las estrellas, en las dudas del viento entre los árboles. Y creo que te he sentido en tu silencio, y en la ilusión fugaz de tu mirada, y en el tul de la noche, y en los ecos del alba. Era una noche triste del otoño, y yo te vi alejarte para siempre. Muy relacionado con este poema es este otro que habla de la pérdida de los momentos vividos, de momentos estelares vividos, momentos que te han cambiado la vida, momentos en los que todos hemos pasado, en los que uno se cree que puede cambiar el mundo, y que puede ser feliz y que puede provocar la felicidad de quienes te rodean y que tiene el mundo en la mano, y eres dueño de tu destino y de pronto todo se acaba y todo se cambia. Y queda el recuerdo de esos momentos vividos con amigos, y queda entonces ese dolor y esa nostalgia de haberlo perdido. Dice así este poema que yo titulo Eran esas las tardes. Eran esas las tardes que perdimos, esas tardes azules como estas, esas tardes de luces y de risas, cuando no había fronteras y abrían nuestras historias sus corolas como blancas magnolias sin secretos. Eran esas las tardes que nos arrebataron, las tardes que se fueron en silencio, como se va el olvido. Eran esas las tardes sin proyectos, cuando todo era claro, cuando encajaba todo, como encajan tus ojos en mis sueños. Esas que disipaban todos nuestros temores, como barren las brisas del crepúsculo, las hojas fenecidas del otoño. Las tardes que sanaban nuestras heridas, que sanaban las heridas de todos nuestros cuerpos. Eran esas las tardes que tuvimos, esas que nos llamaban desde los campanarios, esas tardes sin horas ni quebrantos, en las que se ensanchaban nuestros desfiladeros
y se hundían nuestras dudas como plomo, y volaban al viento aquellas páginas profundas y negras como abismos que hoy de nuevo leemos. ¿Qué queda de esas tardes infinitas? ¿Qué queda de sus horas y de sus abandonos? ¿Qué queda de esas lunas que estallaban y bañaban de vida nuestros miedos? Nada queda, nos quedan las palabras perdidas, los abrazos, los ojos sin miradas, las últimas sentencias en silencio, las esquinas, las rejas, las barandas, las calles y los llantos. Gracias. Gracias. Bueno, pues seguimos con las ausencias y voy a leer dos poemas simétricos. Uno se titula La casa oscura y el otro La casa luminosa. Son de esa vuelta a esa casa de la infancia en la que de pronto no hay nadie, ¿no? Es esa soledad ante los recuerdos. Y bueno, es una vuelta voluntaria, pero no deja muchas veces de ser dolorosa. Comienzo con la casa oscura. Hoy te he sentido extraña y me he sentido intrusa. Hoy tu luz se ha vuelto mortecina y esos pasillos llenos de recuerdos se han tornado ajenos en segundos. Fríos corredores de estación, desertados por antiguos viajeros que partieron por turno cuando el silbato de su tren les ordenó la retirada. Hoy te he sentido recelosa y me he sentido extranjera en tu interior, como si, cansada de acogerme, rechazaras compartir la intimidad de tus secretos con el huésped incómodo en que me he convertido. Hoy te he sentido oscura y me he sentido perdida en tu dédalo de recovecos sombríos, laberinto que sepulta mi silencio en tu silencio. Hoy te he sentido viva y me he sentido inquieta, prisionera de la añoranza que custodia en tus rejas y protege tu penumbra. Hoy, en fin, has decidido dejar al descubierto tus paredes desnudas para mostrarme en ellas la voluntad de tu memoria, la angustia de la pérdida, la tiniebla del vacío. Y ahora la casa luminosa, que no es muy luminosa tampoco, pero bueno. Como el marino ante la tempestad, me pertrecho del valor del pusilánime para afrontar la travesía de la noche, inevitable descenso abisal a la negrura de mi soledad. Indefensa ante la bruma del recuerdo, rodeada de aguas tenebrosas, sueño con atrapar la luz crepuscular que al fin me abandona sin piedad. Y comienza el delirio de las sombras, cuando la proa de mi nave se adentra, a mi pesar, en el mar de oscuridad. Allí, perdida en la líquida tiniebla, sin amarras a las que asir mi pensamiento, me afano en evitar la amenaza de zozobra, mientras vuelvo la mirada a mi interior. Olvidada toda inútil rebeldía, me someto al rumbo que señala la aguja enloquecida en la brújula de mi destino y me entrego al ritual de cada ocaso. Allí, abandonada la derrota de la noche, que me conduce a su antojo sin clemencia, me enfrento una vez más a mis fantasmas, obstinados en hacerme compañía. Acepto mi condena y, sumisa réplica de Sísifo, consumo una vez más la tortura inacabada. Sin arribar a ningún puerto, sin encontrar ningún sosiego, en una travesía interminable, rendida al ímpetu del agua que me empuja a la deriva. Es allí, en el vacío de la nada, donde se pierde el pudor de los ropajes, donde cae la máscara con esmero fabricada, donde no existe el doblez, donde el velo se levanta, donde la desnudez se refleja en el cruel espejo de la verdad. Cegada por el lacerante destello de lucidez, rehuyo mi mirada en los ojos que, cansados, me observan desde el cristal de las certezas, se apiadan de tan estéril desvarío y pretenden conjurar mi desamparo. Incapaz de revelar mi voluntad, me abandono al balanceo de las aguas que mecen el extravío de mi nave y adormecen mi conciencia dolorida. Entonces,
cuando abrazo el bálsamo del sueño y renuncio a la esperanza, cuando ya no busco una salida y me creo prisionera para siempre de las sombras del erebo, entonces el milagro se produce y el alba pone fin a la penosa singladura. La frágil luz de tenue fulgor tembloroso se eleva, crece y se muestra poderosa. Se filtra en cada instancia, inunda los rincones, diluye la viscosa densidad de la temida penumbra. Al fin sosiega mis recelos. Y doy gracias a la aurora, mensajera del nuevo día, mi raptora, que me arranca sin saberlo de las garras de la noche. Gracias. Antonio. ¿Vamos bien? Bueno, voy ahora a leeros 2 poemas de esta misma colección de versos, de poemas de la distancia, distintos en un poco de lo que he leído hasta ahora, pero que comparten esa distancia, ese no encuentro con el deseo, ¿no?, como en los casos anteriores, pero que nos llevan a ámbitos distintos. Nos hablan un poco de la diversidad humana, de otros mundos. El primero, el primero es una éfrasis, en la descripción de una imagen que he traído para que veáis, que es esa que está ahí. Es una niña nubia, y pertenecerá, cuando Dios quiera, a una colección de poemas que se publicarán en Egipto en francés. Por tanto, lo que yo voy a leer ahora es la versión original, pero no la que se publicará. La que se publicará será mejorada por doña Adelaida. Ya, de hecho, lo ha sido, en francés. Y bueno, describe, se trataba de una especie de juego poético en el que te daban un montón de imágenes y tú tenías que elegir 2 para escribir lo que te evocaran esas imágenes. Todas eran del pueblo nubio, para hacer una antología de poesía sobre las costumbres y demás de este pueblo. A mí me llamó mucho la atención una imagen de una mujer, y esta concretamente. Y como veis, es una niña que tiene la cara de una noche en fiesta y una risa como las dunas del desierto, y que nos hablan de algo que hoy no está muy de moda, y que es de la alteridad, de la otredad. Hoy toda la historia tiende a que todo el mundo sea como yo, que significa que tú no te conoces mucho. Pero es eso lo que estamos viviendo. A mí estos versos me llevan a lo contrario, a intentar ver en el otro, y en el otro débil y pequeño, lo mucho que nos parecemos todos. Dice así, Niña nubia con sonrisa de estrellas. Es un poema breve. Dice, tus ojos me delatan juncos de velas blancas que bajan por el Nilo, como baja el recuerdo del honor mancillado de los pueblos. Tu sonrisa de infancia, tan abierta, tan franca, que nace con el día, cuando todo es aún fácil y posible, me devuelve la calma que he perdido 1000 veces por haber visto rotas todas mis fantasías. ¿Qué cautiva tu pecho? ¿Qué te rompe tus labios de alborozo? ¿Son acaso los ecos azules de Mombasa? ¿O es el ébano mágico de la noche africana que ha trazado tu rostro como un sueño en el que duermen juntos los tesoros de Saba? ¿O acaso van tus ojos tras las aguas que buscan las orillas de ese mar tan ansiado que es el mar tuyo y nuestro? Niña de risa clara, niña de vida nueva, niña de ojos de estrella y boca de creciente en primavera, que nadie apague nunca tu risa de gacela, que hoy riega mis desiertos como fuente en cascada, que me lleva de nuevo a aquellos días en los que fui creyente de todas las quimeras. El otro poema que voy a hablar también habla de la otredad y es un poema desafortunadamente muy actual, de rabiosa actualidad, que habla de la diferencia impuesta entre iguales. En aquellas personas que son exactamente iguales, que tienen los mismos nombres, los mismos apellidos, los mismos ojos, la misma lengua, las mismas familias, a veces hay alguien que mete el veneno de la diferencia, y ese veneno de la diferencia tiene consecuencias nefastas. Es un poema que habla sobre Mariúpol, como todos conocéis, Mariúpol, signo de la resistencia de Ucrania, de esta guerra que estamos todos viviendo.
y precisamente intenta de recrear ese sentimiento, esa absoluta absurdez del enfrentamiento entre hermanos que no saben muy bien por qué se matan. Dice así, se titula Llueve sobre Mariúpol. Dice, llueve sobre Mariúpol y los carros avanzan por sus bosques y enmudecen los pájaros y lloran las estrellas. Mariúpol, la indomable, la que atesora altiva el ímpetu ardoroso de los ármatas. Mariúpol, la de hierro, que en las horas de marzo forja entrañas de acero en fraguas de tormento. Mariúpol, la valiente, que sangra ante el espejo de las olas, que respira desgarros y soledad y ultraje y desamparo y abandono y desprecio. Llueve sobre Mariúpol y en sus calles se encuentran los hermanos de nombre y de quebranto, los hermanos de lengua que se miran y solo ven historias contadas por los otros, esos que siembran odio donde ellos solo tienen ojos azules rotos frente a frente. Llueve sobre Mariúpol en una noche oscura sin luceros, una noche desierta y arrullada por el solo silencio de la muerte, que acuchilla a lo lejos el desgarro infinito de las madres que pierden a unos hijos sin padres, ni patrias, ni fronteras. Llueve sobre Mariúpol y en sus plazas combaten los hermanos, y sus cuerpos se abrazan sobre el suelo, vestidos de tinieblas, y sus rostros se pierden en miradas sin dueño, hacia un cielo de invierno violado y mancillado de metralla y de estruendo. Llueve sobre Mariúpol y en sus esquinas mueren los hermanos, y su sangre se funde sobre el puerto, y besan sus heridas las aguas que no entienden de insignias ni banderas, ni de estirpes, ni pueblos, ni razas, ni linajes. Llueve sobre la noche ciega de Mariúpol y claman las estrellas. Gracias. Bueno, pues yo ahora me voy a ir a un pasado muy lejano, que fue cuando tuve a mi primer hijo, o sea, fijaros si hace, y es un poema dedicado a su nacimiento. El poema se titula Juan, que es como se llama mi hijo. Estalló el agua retenida en mis entrañas y en aquella lluvia tibia llegaste tú, cosmonauta de lo eterno. Emergiste de la sombra en que estabas protegido, revestido de escamas, penetraste en el tiempo. Parecías sabedor del porqué del universo. Me trajiste con tu llanto de tu pasado sin fechas, me trajiste con tu llanto el silencio de tu pasado sin fechas que vertiste en mis oídos. Me mostraste en tu mirada vacía los secretos de las órbitas celestes que leí en unos ojos gemelos de los míos, donde todo tenía cabida y nada estaba aún escrito. Con cavidades en las que me asomé al centro de la tierra, superficie virgen, retina inmaculada, en la que imprimir el futuro. Tu mentón y mi mano sellaron la alianza de la vida, el lazo que roto tu cordón umbilical nos unía para siempre. Mucho tiempo tardé en comprender que no éramos una única persona. Te sentí mi cuerpo, mi conciencia, mi otro yo. Eras mi réplica. Nunca te hablaba, no hacía falta. El tenerte en mis brazos era como un diálogo mudo, sordomudo, conmigo misma. Sabía que mis vibraciones pasaban de mis manos a tu piel, que sostenía una parte de mi ser, como si una de mis vísceras, expulsada de su claustro, hubiese sido dotada súbitamente de vida propia. Pero esa víscera era yo y yo era ella. Tu cuerpo menudo era mi cuerpo pasado. Fuiste el espejo de mis primeros días. Participé de tu mundo sensorial, como tú de mis divagaciones. Nada nos separaba, no había tiempo. Eras y eres un pequeño cosmonauta, porque aún hoy has roto la barrera, has destruido la lógica del tiempo y sigo viviendo en ti. Pequeño ser todavía cercano a los secretos silenciosos de las nubes de lluvia en que viniste, del río del que emergiste. Para mí ni para ti no habrá nunca aleteo.
este otro. Y este otro, bueno, como he leído uno de mi hijo, pues ahora uno de mi hija. Aunque no está ninguno de los dos, pero bueno, por si ven la grabación, que no se enfaden. Este poema se titula Presencia y es un poema que a mí me costó muchísimo escribir porque lo que quería era representar la voz de mi hija cuando era una niña, pues no sé, de 2 años, 3 años. Y me resultó dificilísimo poner en palabras un sonido. Entonces, por eso digo que me costó mucho escribirlo. Tiene 3 estrofas. La primera es cuando ella se despertaba y empezaba a llamar o no a gritar, pero se la oía. Luego ya se empezaba a enfadar y llamaba más fuerte y ya por fin estallaba, ¿no? Hasta que ibas a la cuna. Es risa cristalina que ilumina el alba, murmullo de agua clara que baña de luz el día, soplo cálido de vida que acaricia la mañana, aliento de brisa fresca que se mece en la hojarasca, gorjeo tenue de lluvia que susurra en la espesura, eco de sirena amable que acuna en canto el silencio, latido, cadencia y ritmo. Es sorpresa contenida en una sílaba, arrebato prisionero de una nota, remolino que fluye en borbotón de furia, grito desesperado que exige reparación, balido quejumbroso que penetra el alma, lamento prolongado que suplica tregua, aleteo que sucumbe al peso de la fatiga, bullicio, tumulto y calma. Tu voz es despertar, risa, llanto, suspiro, gemido, trino, ronco sueño, entrecortado reposo, luciérnaga diurna que inunda de sol la nada y afirma que estás ahí y quieres hacerte oír. Gracias. Bueno, yo voy a leeros ahora 2 poemas de estos poemas de la distancia, también que en sí no guardan mucha relación más que el tiempo. Son los 2 últimos poemas que he compuesto, porque esto de la poesía es como los volcanes, no sabe uno nunca cuándo están muertos, dormidos. Es una cosa muy pesada, muy pesada. Y cuando sale el poema se queda uno como cuando ha desprendido algo importante, como acaba de decir Adelaida. Después viene otra vez la picazón y viene, porque es así, decía Lorca que vamos cargados con cruz de poesía y nadie que lleva esa cruz descansó. Se lo decía a Rosalía de Castro, y eso es verdad. Todos vamos cargados con cruz de poesía, todos. El primero de ellos lo escribí hace unos días, el día 6, en mi pueblo, en Valverde del Camino, y habla de algo muy importante, de lo que ya ha hablado Adelaida, que es de la pérdida de mi madre. Aquí hay quien la conoce muy bien. Y se trata de recordar, yo tengo algunos poemas que hablan de ella, algún romance que también hay quien lo conoce, pero este es que habla de ese momento de su despedida. Mi madre fue una mujer muy especial, como todas las madres. Mi madre, era padre, era hermana, era hijo, era maestra, era de todo más, de todo y mucho más, ¿no? Incluso más de lo que debía haber sido, pero como todas las madres. Entonces, la pérdida de una madre tan especial, eso no se deja nunca indiferente, ni siquiera después de 10 años. Mi madre hace 10 años que nos dejó justo en ese día, ¿no? Y dice así: recuerdo que era un día. Mi madre además era una mujer muy taurina, ¿eh? Es otra de las cosas que a mí me avergüenzan ya de reconocer, pero es así. Y muy taurina no únicamente por afición, sino porque ha vivido esto desde dentro, y sabe todo la épica mala y en algo buena que esto significa, pero también es algo que no se puede evitar, y eso la llevó también a gala hasta la muerte. Dice así: recuerdo que era un día, se llama el poema, y dice: recuerdo que era un día de nubes como este, recuerdo que llovía y que el agua lavaba las aceras, y que el suelo lloraba las últimas miradas de tus ojos, los últimos sollozos de tu boca, desde la nada tuya y alejada, en la que ya velabas por todas nuestras dudas. Recuerdo que era un día de lluvia como este, un día gris y plomizo de diciembre, un día que te nimbaba de sombra y de tiniebla por las calles de un pueblo sin tus besos, por las esquinas mudas que oyeron tus aplausos y tus gritos de aliento en esas tardes que siempre fueron tuyas. Recuerdo que era un día muy triste como este,
un día que nos llevabas asidos a tus pasos, a tus últimos pasos que se fueron hacia una arena huérfana del eco de tus labios, una arena mojada y desolada que anhelaba tenerte como siempre te tuvo en sus ensueños. Recuerdo que era un día, que era una tarde triste, como es triste esta tarde y este día. Recuerdo que en los campos mugían los herales y lloraban las madres sin tus ecos. Recuerdo que caía la noche sobre el cielo nublado de tu ausencia y que la luz sangraba a tu partida. Recuerdo, lo recuerdo, y lacera su imagen mis sentidos. Recuerdo los azotes del último momento, cuando tu adiós de losa cayó sobre nosotros como un alud de hielo, como amarga sentencia sin enmienda, como firma de plomo rayada sobre el lienzo de mi duelo. Hoy recuerdo ese día y esas tardes de invierno y esas horas, y esas calles dormidas y ese pueblo, y esa arena callada, y esas manos vacías, y ese rostro sin gestos. Y miro al cielo y siento que te siento en la noche todavía, y en las horas dormidas y en las tardes, y en los días de nubes y de lluvia, y en todas las angustias que me ciegan, y en todos mis silencios. Y os voy a leer ahora un poema que no tiene nada que ver con este y que es el último que he escrito, es del día 10 y que si yo fuera Almodóvar titularía Los abrazos rotos, pero claro, no es el caso. Habla de la pérdida del amor, de la pérdida del amante. Y claro, me da un poco de rubor porque es esta una de las razones por las que yo tanto le he dicho a Adelaida que me da vergüenza publicar, porque publicar es como abrir mi cuarto de baño. Y entonces aquí lo voy a hacer un poco. Es un poema erótico. Entonces pido un poco la complicidad de todos los presentes y pido también la altura, para hablar del erotismo sin tapujos y sin complejos, porque lo erótico hoy está muy reducido. El erotismo es algo que penetra prácticamente todas las actividades de la persona. Yo, por ejemplo, no hay ninguno alumno mío aquí, han tenido 20, han tenido clases justamente aquí, pero se han ido corriendo cuando han visto que veníamos a recitar poesía. Entonces, yo a ellos les digo algo que no se creen, y es que la relación del filólogo con el texto es una relación erótica. Ellos no lo entienden, porque entienden que para eso tiene que haber un Grey con sombras y cosas extrañísimas. Aquí no se trata de nada de eso. Se trata de hablar de la pérdida del amor con mayúscula. Ustedes pónganle el apellido que quieran. Hay aquí Juanes de las Cruces, Teresas de Jesuses, gente así, y estoy yo en medio de todo este batiburrillo. Dice así: ¿dónde te fuiste, amor? Dice: ¿dónde te fuiste, amor? ¿Dónde tu voz se acalla? ¿Dónde duerme el rumor de tu palabra? Sufro esta noche larga del invierno tu ausencia, tu distancia, porque nada calienta mis noches de diciembre, nada salvo los roces de la piel de tus labios en mi oído, salvo el eco veraz de tu garganta que hiere como alfanje, que descuaja de un soplo todas las coyunturas de mi cuerpo. Me dicen que ya vienes, que llamas a las puertas, que me buscas por todas las rendijas de mi conciencia ajada. Vuelve conmigo, amor, hazme sentir de nuevo el frescor de la lluvia de tu gracia, el consuelo seguro de tu mirada limpia y sosegada. Regálame de nuevo el fuego de tus ojos, las cómplices caricias de tus manos, abiertas como orillas al embate del mar de mis desprecios. Vuelve conmigo, amor, helado está mi lecho, sin tu abrazo en mi abrazo confundido. Que he gustado tus besos, el latir de tu pecho junto al mío, que he compartido noches como esta, al susurro del aire que respiras, al arrullo del eco de tu risa, y me deja la vida si de nuevo no vivo tus halagos. Vuelve conmigo, amor, vuelve, vuelve conmigo, porque es larga la noche y no te tengo, porque es larga la noche, es larga y no te tengo. Gracias.
últimos, sí. Vamos a pediros que tengáis la gentileza de oírnos 2 poemas más a cada uno y ya acabamos, ¿vale? Vamos a descansar. Bueno, pues voy a enlazar con el de tu madre, con uno que escribí a mi padre, a ver si lo encuentro. Es un soneto. Aquí está. Se titula Canto Ibero. Bueno, os estoy haciendo una constelación familiar prácticamente, porque... Bueno, mi padre era militar y el soneto se titula Canto Ibero. Un escudo forjado por Vulcano, que el viento de Castilla aún mece, acuñó mi niñez que hoy florece, traída del ayer hasta mi mano. Fui un nuevo Aquiles, ahora Cano, mi juventud valor que honra merece. Levanté en mi brazo, fuerza que crece, el bronce del recuerdo castellano. Soy del roble recio, rama nudosa, cierzo fiero, grito de puro ibero, eco de antaño, mi alma valerosa. Escucha, Iberia, al hombre austero, que aún hoy, con su voz temblorosa, te brinda un canto de guerrero. Y el último es un poema inédito que escribí pues, con motivo del Día Internacional de la Poesía, y es sobre... tú has hablado de la poesía como una cruz. Yo la concibo como algo liberador, ¿no? Como con una función catártica tremenda, porque uno suelta ahí todo y se libera, se queda como nuevo, ¿no? Y el poema se titula Poesía, no solo eres tú. Es un poco mi concepto de la poesía. Hoy quiero soñar sin brida y que al alzar el vuelo la lira del Dios se eleve, las pesadas alas de la tristeza, esa cruel rapaz de ojo vítreo que contempla complacida mi pesar. Hoy quiero entregarme a las musas para que en su danza quiebren la grávida vasija que desbordaron mis lágrimas. Hoy quiero que la luz de Febo ilumine cada estancia, entibie cada recodo, limpie cada rincón de mi alma. Hoy quiero abrazar sus flechas y, prendida de su arco, convertirme en demiurgo, hacedora de promesas, tejedora de urdimbres, con las que rescatar la conciencia en cada fibra. Hoy quiero alcanzar tu gracia, bañarme en tu claridad, brillar con tu fulgor, dejar mi verbo fluir para departir con los dioses y poder al fin decir, la poesía vive en mí. Muchas gracias. Sí. Bueno, pues me va a tocar a mí cerrar este acto, en desventaja, pero lo voy a intentar salvar los muebles. Nada, voy a leeros 2 poemas que también pertenecen a este Poemas de las Distancias, distintos, que tienen poco que ver uno con el otro y que después de este alusión al Adviento que he hecho, pues creo que viene muy bien, ¿no? Este primero se llama Este azul que me arrastra y, como veis, tiene ecos machadianos, de esos últimos versos póstumos de Machado que se encontraron en el bolsillo de su abrigo muerto el poeta. Y habla, recrea ese momento del verano en el que uno está en la playa mirando el mar. Yo casi todo lo que he escrito lo he escrito en la playa de la Antilla, y hay gente que la conoce muy bien, mirando al mar con la sandía debajo y con como tiene que ser. Y eso es muy evocador. Y entonces, esta escena recrea ese pensamiento que te angustia de saber si ese mar que te ha visto, que te ha conocido, que ha conocido a ti, a tu pareja, a esa relación que nos ha llevado tantos años, que nos ha lavado los pies tantas veces, calmado, dado tanta alegría, si algún día todo eso pasará como la ola, como las aguas, o habrá alguien que lo recuerde, o no será en vano nuestro paso por esas orillas, por esas espumas blancas. Dice así, este poema se titula Este azul que me arrastra y dice, dedico la dedicatoria que yo siempre dedico los poemas, pero esta la voy a leer, es a este mar y a tus ojos. Y dice así,
este azul que me arrastra y esta luz de verano y esta arena que sabe cómo te amé sin riendas al rumor de los astros. Estas dunas calladas que guardan en sus juncos los velados secretos de los últimos besos que me dieron tus labios. Y esta playa dormida, confusa, enajenada, que ha perdido las horas de otros muchos estíos en que tú y yo soñamos. Y estas aguas en calma que nos llaman a voces a volver a perdernos en la plata sin tiempo que irisa su letargo. Vendrán otros agostos que añorarán tus ojos. Volverán otros cielos nimbados del recuerdo amargo de tus manos. Este azul que me arrastra y este sol que me nubla y este olor que me lleva a la orilla del viento que acarició tus brazos. ¿Retornarán azules otras tardes acaso? ¿Buscarán algún día otras gaviotas blancas la huella de tus pasos? ¿Habrá un dedo que hiera la piel de estas arenas, que rompa con tu nombre el silencio del tiempo, la amnesia de los años? Este azul que me arrastra y esta luz de verano. Gracias. Y voy a acabar con un poema que es muy académico, y que escribí el 1 de julio en un acto. Este año el decano tuvo la feliz idea de invitarme al acto de graduación, que como sabéis pues está muy de moda en la universidad, y bueno, fue un acto que había como yo que sé, 1000 alumnos, yo no sé cuántos había allí, un montón. Yo creo que los que deberían estar y los que no. Pero bueno, fue un día festivo y entonces el decano me invitó a que yo hiciera allí un discurso y yo, como no me encuentro cómodo con los discursos, dije 4 cosas un poco así sacadas de la manga y después, y no lo sabía nadie, y el decano el primero que no lo sabía, dije que iba a romper el ritmo de estos discursos leyendo un poema que tiene que ver además con mi vida académica, porque cuando uno deja de ser decano y solo se queda con las 4 últimas letras, con la canicie, no es cano, sino cano solamente, y con la... yo siempre lo he dicho, no he dejado de ser decano, he perdido 2 letras, las 2 primeras. Pues lo otro me acompañará hasta que Dios quiera. Bueno, pues cuando uno tiene ya esa experiencia y empieza a pensar lo que te falta, no lo que te sobra, y empieza a ver los años que ha pasado aquí, en este edificio, desde que fui estudiante, y cuántas cosas hemos vivido, y cómo los corredores siguen ahí, las mesas siguen ahí, los alumnos siguen ahí, aunque no sean siempre los mismos, se plantea si todo ha servido para algo, o si todo ha sido una ilusión, o si tanto como uno ha intentado transmitir aquí, algún día habrá algún vaso que lo reciba o se perderá en el tiempo, en el eco de los tiempos. Y entonces esto dice este poema, y dice además algo de mi profesión, de lo que yo he intentado enseñar en el aula, del encanto de la literatura de los griegos, de todo lo que eso ha sido para mí y de toda la duda que eso ha generado en mí, si algún día habrá un alumno que recoja esa antorcha y algún día, años después, habrá un alumno que dé también un discurso con versos parecidos a aquellos que la vida le ponga por delante. Dice así, se titula Vengo aquí con mis dudas, y dice: vengo aquí evidentemente es el acto de graduación, no aquí, dice, vengo aquí con mis dudas, casi solo, sin nada, sin el aire siquiera de la tarde que me lleva a otras tardes en que yo fui vosotros, otras tardes de luces y de sueños en las que imaginaba estas tardes de ahora y estos rostros que me miran extraños y que sueñan las mismas ilusiones que entonces fueran mías. Y miro atrás y dudo si todo ha sido en vano, todo en vano, tanto abrir diccionarios, tanto ordenar partículas que hieren a los textos como enjambres de tábanos. Y miro atrás y busco si ha dejado algún rastro, alguna huella, el cálamo mecido por mi mano, si he logrado fijaros el eco de mis labios, si lloraréis un día las horas que se fueron bañadas de sentencias y sarcasmos. Yo no lo sé, no sé. Me lo dirán los hijos y los años. Me dirán si sentisteis alguna vez los brazos de Calipso, si alguna vez llorasteis bajo la larga sombra de Cambises sobre un Nilo rendido y ultrajado, si acaso vuestros rostros perdieron el rubor de la mañana ante el solo recuerdo de esos ojos, ojos negros de dioses que nublaron a Safo, si temblasteis por suerte al olor de la tierra lacerada
sobre la mano impávida de Antígona, sin más ley que su sangre y su rechazo. Yo no lo sé, no sé. Me lo dirán los bancos y los mármoles, los largos corredores y los arcos, y los muros callados, y las mesas del patio, donde escribí los nombres de todos mis arcanos. Yo no lo sé, no sé. Pero hoy miro de frente vuestros ojos, ojos llenos de luz y de entusiasmo. Los miro y me pregunto si todo ha sido en vano, todo en vano, y no tengo respuesta. Y os sigo aquí mirando, en la certeza de que solo nos unen nuestras dudas y solo nos igualan los fracasos. Gracias. Gracias, de verdad. Muchas gracias. Bueno, con 5 minutos de antelación hemos concluido, pero evidentemente no va a acabar el acto sin que vosotros no tengáis la palabra y podáis decir lo que queráis, ¿eh? Estamos entre amigos. ¿Quieres uno alegre? Dele. Venga, voy por uno alegre. Ya el último, ya no os castigo más. Se titula Bandera Blanca. A ver si lo encuentro. Hay días en los que el destino firma una tregua y nos concede el alivio tanto tiempo deseado. Hay días en los que el mundo no es inhóspito, en los que la lluvia sonríe y la vida se cree eterna. Hay días en los que el rosal marchito del presente verdea con brotes prestados del pasado. El regazo de la madre, la caricia del padre, ese tiempo de braseros encendidos que nos devuelve la paz. Hay días en los que merece la pena lo vivido, en los que las espinas no lastiman, porque los recuerdos se extienden como bálsamo sobre cada herida abierta. Hay días en los que escuchamos las voces olvidadas, en los que asimos la mano que nos salva y creemos de nuevo en la bondad. Hay días en los que recuperamos la inocencia. Ya te has quedado tranquilo. Bueno, pues yo creo que, ¿no? Con eso está bien, ¿no? La cosa, ¿no? Yo es que en mi primer gran recital que he dado, entonces no calculo bien los tiempos, ¿eh? Bueno, no sé. No. Alguna cosa que queráis especial. Pero es que yo lo que tengo es todo muy triste, Sí. Bueno, voy a leer voy a leer algo que claro, no sé si es oportuno, pero bueno, es un romance que tiene que ver con un chico que vino aquí un día a tocar la guitarra, que era un magnífico guitarrista que se llamaba Marcelo Palanco. Y entonces yo lo conozco, y tiene un futuro enorme. Y entonces me salió a hacerle un romance que no tiene, evidentemente, mucho valor literario, pero no es triste. Entonces, si queréis, pues a vosotros allá. Dice, se juega un poco con el símil taurino. Lo digo por si hay aquí alguien que me dice que no lo haga, pues yo me callo, punto, ¿no? Y se titula Cerca del Guadalquivir y rememora ese momento en que ese niño de la Huelva brava, del Andévalo, del anisado a las 6 de la mañana, del cante hondo del alosno, vino a tocarnos la guitarra al sitio de Carmen, y vino como un valiente. Yo lo imaginaba como un torero que venía a jugarse la vida a un sitio donde no sabía si iba a salir con vida, donde tanto representaba para él tan joven. Y entonces dice así, se titula Cerca del Guadalquivir y ya podéis imaginaros a quién resuena el romance. Dice a Marcelo Palanco tocado por los dioses. Y dice, hoy se han abierto 6 rosas cerca del Guadalquivir, hoy 10 dedos han herido de luz la tarde de abril, 2 manos hoy han hablado con lenguaje de jazmín, hoy las jaras y los brezos visten de blanco alelí, hondo quejido de cuerdas, miedo de negro toril, hoy han surcado las aguas del Guadalquivir, hiende las auras del Betis, seco valor y sidril, con seda
de palisandro, muñecas de chamariz, contrastes por alamares y un puente por corbatín, boca por boca de riego, cejilla por espadín, y una caja donde caben Sevilla y Madrid. Voz valiente del Andévalo, enemiga de mentir, voz de verdad de verdades, que te atreves a venir por los aires, por las torres, cerca del Guadalquivir. Voz de clavija que cantas con arrojo de David, cántame esta noche en calma, cántame, cántame a mí, cuánto siente una mañana al vuelo de un banderín, cuando por la calle arriba se oye la muerte venir, cuando guarda carpinteros negro rumor de toril. Alza tu voz sin refreno cerca del Guadalquivir, que Carmen llore escondida, que muera Carmen por ti, por cada arpegio que vuele con vuelo de luz sin fin, de tus 3 pares de cuerdas con seco dulzor de anís. En menos triste, en menos triste. Bueno, si hay algún espontáneo que se lance al ruedo a leer un poema suyo. ¿No? Oye, pues de verdad que os agradecemos en nombre de los dos el que yo la verdad es que estábamos un poco inquietos porque luego la tarde abierto, pero el problema del auditorio de la poesía no es la inclemencia del tiempo, es que la poesía, como sabéis, está en horas bajas. Vivimos en unos tiempos en el que el verso no tiene casi sentido, como no tiene casi nada de lo que hacemos aquí todos los días, casi nada de las humanidades, del misterio de la persona humana, que creo que la propia persona ha abandonado por incomprensible. Esa derrota no debemos admitirla. Siempre, yo lo digo mucho a mis compañeros, digo, aquí sois un montón de cobardes, aquí hay cientos de poetas, pero ninguno quiere decirlo. Es así. Y es cierto, en el momento que se lo dices 2 veces uno te coge la palabra. Aquí hay... Os agradecemos que hayáis venido, que para nosotros han sido muy entrañable teneros aquí, miraros tantos rostros queridos, tantas personas que además hacía tiempo que no veíamos. Y bueno, pues espero que esta no sea la última vez y que nos veamos con ocasión de los versos y con otras muchas cuando vosotros queráis. Así es que, Adelaida. Sí, pues muchísimas gracias por vuestra presencia. Para mí ha sido un auténtico disfrute volver a esta casa y con tantos amigos delante. Muchísimas gracias y, bueno, esperamos no haberos aburrido mucho.